Работает. Шупашкарти Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртӑн малашлӑхӗ майӗпен уҫӑмланать пулас. Ишӗлме пуҫланӑскерте пурӑнакансемпе хула влаҫӗсем тӗл пулса шӑпах ҫавӑн пирки калаҫрӗҫ. Шел пулин те, наукӑпа ҫӗнӗ технологисен федераци центрӗн комиссийӗ Шупашкарти Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнма юраманнине пӗлтерчӗ. Ҫак эрнере унӑн пӗрремӗш подъездне ишме палӑртнӑ. Ун хыҫҫӑн экспертсем тепӗр хут тӗпчев ӗҫӗсене тунӑ хыҫҫӑн ҫурта ытти подъезда пӗтӗмпех ишессипе е вӗсенче юсав ӗҫӗсем ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парӗҫ. Ҫӗнетӳ ӗҫӗсене тусассӑн ҫур ҫул ытла кӗтмелле пулать. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра ҫуртра пурӑннӑскерсен хӑйсен хваттерсенчи япаласене пуҫтарса халь пурӑнакан ҫӗре куҫармалла. Хула администрацийӗн ӗҫченӗсем ҫавна валли ятарласа автомашинӑсем уйӑрса панӑ. Ҫавӑнпа та тӑххӑрмӗш ҫурт патӗнче кашни кунах тӑватӑ-ҫичӗ машина калле-малле ҫынсен пурлӑхӗсене турттарать. Вӑхӑтлӑха тӑвансем патӗнче пурӑнакансен япалисене упрама Водоканал предприятин базинче ятарлӑ лаптӑксем уйӑрса панӑ. Общежитие куҫнисем валли те ҫавӑнтах вырӑнсем уйӑрса панӑ. Енчен те тӑххӑрмӗш ҫуртра шар курнисем патне ҫырусем е извещенисем килсессӗн, вӗсем тӳрех Граждански урамӗнчи 54-мӗш ҫурта килсе ҫитӗҫ. Вӗсен хуҫисем вахтӑран ыйтса илме пултараҫҫӗ. Хваттерсен хуҫисен тата тара илнӗскерсен ыйтусем сиксе тухсассӑн вӗсем валли хӗрӳ лини ирхине сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхине пилӗк сехетчен ӗҫлет. Телефон номерӗсем экран ҫинче. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Анастасия Алексеева, Александр Петров.